Haosa, gam haosapu in welcome speech in neipi ding uvin, aphat mun kilo le kipa minte. Jamtah Nazi Party lamkai nu ho pen, L Jalai Haokip lhangsung mipite thalheng in chibai kabol in mipi ho kajana salam kahin pe uve. L Jalai thusei hi agil in atah mong mong asei ahi. Thutah sei aum tapoi society uva. Ama banga hi society ipi kapeh ding ham ti bol theina inei tasun inei igou. Bongpal tah a peh o ding ahi. La sanga peh o tah mong mong ahi. Election a hi, houbung lamkai ho taona man tah deh a iman diu ahi. Pathen nangma dei hin tung in, mihem dei vang golai a melpu sai chang kana thi thei beh. Kakilhen doh jiuve. Kagimnau, kabolnau abel amin, katolnau abel amin, election gulut hi, katho jou pouve. Pakai nangma min vet a number one chu, hoilai mun a um jongle David bangin hin puidoh teitei jin tia, taona inei u angai mong mong in ahi. L Jalai toh, kakihe e, kasopi ahi e ti mana, akaina te dia, mi gih toltha hunam. Houbung mi ihi jal uva, bol lou hel jing jeh chu, khang kino, pap kino, tunia nabol khel jing le, na insunga hamsetna chu tei jing ahi, kakipah e. Bang ham ban chil tin, tun, angsunga secretary pu phat ana pe ute. Jamtah, chief guest. Kakhochen kalu, keiho lhang hi, asotna sotna ahitai. Ahin, wholesale a cheng dan dan in, lampi lei ho hi, khatia neihin sem kit lou le, vadohna thei gam chat chat ahi ji poi. Gunoi dainoi a keiho sanga, chingjo, leng ho, ngailu jo nahi jeh in, kalhang u hi lolhinna nahin nei le, khohsahna top 10 ho lah a nahin jaosah a, bol thei thei, toh thei thei nahin bol tei ding in kangaichat pen u ahi, kakipah e. Tun phat mantam tah, Pu Chief Guest phat ana kitao te. Hello, kakipah in, tunia mipi ho, ahilou mi vaicha ho, touna changlou ho, haosa ho, amasan nangho, jang kakipana salam amasapen kahin peuve. Anina kaseinom chu ahile, Chief Guest a che kiti hi, keima, kaneo a pat a kathanopna, kalan khat chu ahin ahi. Ipi jeh inem itile, Chief Guest a che kiti hi min, mi thupi a agel a, athusei jong, amo lala ahin ahi. Gam le nam khantou lou hi, koi jeh ham, ahilouleh, koi jeh mong mong ham. Ajeh neiseipeh uvin. Koima asei ngam umlou. Ikhantou lounau lenpen hi asei ngam, asujal ngam aumlou jeh ahi. Mipi pho ding kicha haosa koi um am? Haosa pho ngam ding mipi koi um am? Ani ni a umlou hel ahi. Apha pha ibol diu, adih dih isei diu, atah tah itoh diu ahi. Mipha pungvuh ding. Dop thei thei, dop ding. Itoh khom diu, ineh khom diu, ikilungset diu. Lendou teni ucha, vana khamlou mimchang akihop man chu ngaito um tah ahi. Lup kichu ihiu ham, gol kichu ihiu ham, ikinah nah jing u hi. Doi le tup lei ho kithokhom un, idia mitthah te nupa bang ihiu ham. Nangho hil ding, mingol ho le chapang ho bang inei tauve. Nahet nau ham? Thutah hinpi ding, thipi ding. Chapang ho le mingol ho bou thutah seiya ngaito lou ding ahi. Thutah seiya ngense lou ding ahi. Gam nom nom ahilouleh khopi hoilah lah a chen ding ahipoi. Igamsung uva in nom nom sah ding, kivui ding ahi. Hiche hi never something tah a kasei nom chu ahi. Ijui lou le kinepna bei, hopeless chang neilou nam mite ihi diu ahi. Eicha champong, meilom, meichang in lolhinna ipe jou pouvinte. Chihna thepna, nasatah a ihol uva, ingailut lou uva ahile, brain umlou nam mite chu ihi diu ahi. Thank you. Ka ti hi Chief Guest Pu Tingdai Youth Club toh, Tivakhonphai TMC. Amaho ni hin tuna hi final match aneipi diu ahi. Chule kipa um tah khat chu Pu Chief Guest Pu hin dangka 10,000 tuchung sport a kipa thilpeh in ipe. Boipu, nani tou ana, napa hung tai e. Pa nang ta. Hega hung tai mo, nu, hega hung ta. Thei tui, don ti ka dop pi, tui pi. Hega, hega. Thil don ni. An pu ho chu ka su. Medal ka ka. Chemcha chu hoi ne, hega. Gang, ibola hoi nahung kai lou ong? Kakitho jou lou hi chu. Kahung kitho le kipatna ginga kahung lou ta chu. He ha, athusei sot dan dan. Pakai Jesu apen a pat athodoh gei, jingkah devotion in asei chai kei je. Sot thim tan dan hi chu na. Pung 2 val seh thupi kisei vang chu Lamka lang le kho thum beh soh uvin ti. Keiho lang hin pung 2 pung 3 thipchan a thupi ngai hi Pathen natohna kalou tai. Toh ding bon hilou, angai maimai a kichai. Tulai Pathen natoh ipi ha isah diu ham? Kei vang tulai khantou dungjuiyin thupi hi minute 20 ho tabang bou kadei bep sin e. Hichu phatna a iche bebe u le hin tute a banga lousan ichal pam uva ikinuna diu hung nai lam tai. Ani tou hon o, Thangboi, Gang toh kaban kakikhel ta ding hi. Thangboi hung tou nai o. Thangboi, kinei jou jep hen lang, eimi gol lang hoi, gampam a excursion in gari 20 30 kila hen lang kipui le kanop chu. Railway station khat kiphahpi le hung khangdoh uvin tin. Malai lengte in ho kivetpi le jat le nam ngailutna hin hedoh tauvin te. Leiset lit le neo, itam ilhom u kihet lou hela ikitha tha jeng u hi. Kapona behseh in ka service jong kangah lou ahitai. Ibai lo diu ham, anam ngailou a kitam a. Nam natong loi khat le loi khat kithatona jeng. Musaona nei mi ivat lheh tauve. Bol ding sei ding jong kahe tahih beh e. Igam u hi kidalha le lungolna hi pen dam kati. Mengcha chu jucha kisuh hen, hungpi kisuh hen, nang uicha kisuh jongle, alunggel chu mengcha hi thotho hi gollhang. Jingkah pha, oi pu. Oh, jingkah pha. Nang bou hen na. Pha pha ne sir, kihou te. Oh, kihouna ding thai ni ta record na nang kisuh na. Sir, kahin semchai hamham hin. Itobang ham ga ve khom ti. Ajang le nangman hin semtong Galngam report chu. Tia pi di kagon chu, Pu Galngam Commission. Masang lai jin lampi ana um pon, kah lah vang natural pass ana um nai. Siljoi ho hi khonung in lampi ahung soh gam tai. Kuki ho kho kikom matna ho state chom chom a ahung be gam phat in ading gam tai. Kangpokpi Kanggui khopi a pat Saikul hi crore 10 lutna all weather road isoh thei u ahi. Monbung Sapormeina Chalva lampi hi crore 20 lutna sel u ahi. Athum channa Saikul tu bungpi hi crore 30. Alina bungpi Chassad Maokot lhang crore 20. Angana Maokot a pat a Moreh chan hi crore 10 lutna sem ding. Moreh a pat a Sugnu chan crore 20 lutna sem ding. Asagina, Sugnu a pat a Lamka chan crore 12 lutna sem phat ding. Lamka a pat a Henglep chan hi crore 12 lutna thah sem phat ding. Singngat a pat a Aizawl chan hi crore 30 lut in kisem hen lang. Chule Henglep a pat a Thanlon chan crore 10 lut. Hiche kah lah hin Mamong a pat Leimatak chan jong hi kihou thasah le kati. Chule achaina a, a-11 channa hin Tipaimukh a pat a Thanlon chan crore 20 lutna sem dingin kagel e. Ahoi lheh e, na thilbol chu. And then, Zone 2 Commission report jong pe ta diu. Kipa me President pu ahile, Zone 2 Commission report kamu dungjuiya hi, eimi ho hi gam deite vang hi, gam ngailu ji vang hi pu. Tun akhat nan kisei le, Henglep gamkai, Singngat gamkai ho hi kholchilna kahin nei le, eihon kho le veng iman nau, ajeh len pen tah hi, kho tamtah hi ibola mang gam tam tia hung kivet a le, Lamka chen dan, Lamka mi jouse hung kichong nom dan, hiche jeh khat hi. Mipi ho hin, tulai khantouna dungjuiyin, chihna, thepna, chihna ahin hol tauvin, hichun school pha pha tiuva, Lamka khopi ahin dal jeh hin, ache hi atam tapon ahi. Anina, hiche National Highway 39 juiya, eimi kho apun dan hi vetsahna kinei jin ahile, Khullen ho gam 3 square kilometer bep, Kholai lah sanggam khat bep. Khoneo le haosa bolthei ho, van le lei kikah a khosa gam tauve ti hiche job card jeh ahi. North East Zeliangrong kho, kho sunga hin, vel a hin, kho alen aum thei pon. Hiche ho hi ipi jeh ham tile, kho chaga ho abolthei jat jat. Kho haosa hon panpi tah sanga, athangthippi uva, anei ham, agou ham, ahao jeh ham, abolthei jeh ham khat na. Tia hi mon. Kho chaga ho hi chom a kichom jeh uva. Chule angana, India Central Government in ilungset jeh uvin, thinglhang mite ilungset jeh uvin, NREGS scheme ipeh uve. Hinla job card jeh a vangam a case bol ding, kho chaga apung jing jing e. East Zeliangrong a kagache chun, mipi tamtah aboi jin, ipi ham tah kikhol a le, ganja le kan hi maicham le hopsong jeh ahi. Mipi houbung ho hi, hiche hopsong pi apha ham, phalou ham ti akinel lah lah uve. Hiche mipi boina khat kahin mudoh e. Cha, hichan chu tah na, ale apha e. Chu hung phat talou da ha. Aman asei be na, Langol mol le Langmai thinglhang phailam mite thaneina ipe doh jou a pat na, chingmi tammi amani te hon eival lhung got u ahitai ati. Kangpokpi pana Moreh Urban Town sosah ding, Churachandpur gam sila ding, Sadar hajing hajing tia lah chai ding ti hi Hebel te sorkar in Napoleon khabai thusim a vela atho ahi. Rao banga vaipopa hin, eimite khopi Moreh Nongpok, Nongpok Thong tia kiheng a phondohna thei ding line ahol lai tah ahi kit tai. Ipi tin nati tai mo, Captain pu? Tu le tu a eimite lah a, aluchang doh pen a kamu a kahung e nakoma. Lamkai pu, tu le tu a hi Kuki te hi koi koi ihiu ham? Tu le tu a hi MP, MLA, MDC hon la government mi kahi tauve. Eimi ho boina kaboina u ahi tapoi atiu le, tu le tu a pohgih po genthei thoh ho bou hi Kuki ihi diu dan hitai. Adih e, aneo lai le Kuki, alet teng hiji talou, eimi lamkai ho mong mong hi. Ven bula uphoh jingin ban, uili lhoh ho hu, kanote hi ati thei jin. Ngengcharin vang anu tuntun atum keh in, akondohna kihet louvin, aham ging demdum ji e phalbi kah in. Iti mong mong bou ihiu hitam o Kuki te hin? Gam le nam ngailu inei tasun ho la, ibe teuvin, inei thapi uvin. Amo acheng si ihon ikitha kit u. Gutoi banga hung don tasun, ngalchang pan achang lhih kei kit e. Hapu na data hiti, aphachom ding imacha aum hih. Igam le inam eihon ipohnat lou le, koi ham eipohnat peh ding? Tun mi vetda kham bep hijeng leu hen. Ikahnau le ithohnau hi zalenna ding ahi. O Pathen, nangma maicham kasemna diu gamtum neipe tauvin. Pu, chihna thepna vang kanei poi, ahin nangma nung kajui nom e. Minister ho uichan vang, sagu le saphe ameuvin, aneuvin. Keima nungjui hon vang, huikap le dolche ame pouve. Miten vang, sana dangka nikho than alouvin. Ken vang moltum le meichang bou kakilo lo ji e. Koi hile ama dinga thi, ajat anam dinga hing ho dingin bou tumbu poh ding kakoma aume. Pu, kahol nang nahile, nahol kahi nalou ding ham? Tahbeh a kaseipeh nahi. Thi manin thi ap geiyin aholin. Sana dangka le sum eng hah le chao vang aman thei poi. Chin na hun to, chi mithai hi. Jom hun ta. Sam nong chui ti hi a. Huchi, huchi, kin ho pi ung ya. Hung ta, hung ta. Ti jo na. Nang na. Jopan ani nia. Na ho, a ho, na ho khen ding. Ne na, neo jopan. Adei kilheng nasat ding hen na. Pale, khong, khong khan ta ye. Oh, pha chu, pha chu, pha. Aneo jopan, na dei dei, na kilhen ding. Kal, alen jopan. Nia na hop khan ji di chu. Ne nam. Neo jopan, adei kilhen nasat ding. Ne hen nam. Mi macha kina ding um ta lou pi chu na, ne hen nam. Nang niu cha hi ta lom lom a, la val behseh hon chu. Amin pulpit a thusei a, ipi na gabol na mong mong lhon ham? Jo loi chu athi dinga lom ta ahi ve. Chapang, nang ni sei ding hilou pi, na hatu kimom hon tang. Chu chu phala lai hi ahung valut kiva la kami i la lai di. Hei ha. Khosung vai ti jong an po lhon di tai mo, teni u cha pi hin. Ni tai kan pu hun di chu me. Hitin kisa ji lhon hi tang, na pale na jum so hon chu me. Thim mo vo, ka chim mo ve. Thu le na na hi ve. Hoi mo kholou te pa cha. Houbung a na hi kikum ke yo, kinga ado tang o. Houbung chu, houbung lamkai hon kipu na ve ta. Na ho kikum ngai nai sai lou pi chu me. He o, lai hung to o. Jojampa, na pastor lhunpui ho, lhalhona le sung mite henga ngaidam thumna in, vohchel tunga na tha angai tai. Ta hi i bol lou le, i khosung u hi damlou ding ahi tai. Adih e, ka sukhel lheh tai, insung mite ho. Ahin, houin kotpi a kona, meithal long ni a, kulbitna, pastor pa thusei tahtah, kikah ngam jeng chapa kinei hi, chapa gam inge. Kamuna, apatna hi, meithal chu thon hih popo tahtah o, chapa, ipi isu diu ham. Hitobang, chapa hangsan, kanei lam, kana hekhapoi. Nangni namu lou pi, meithal athon phatna, hung chomlut kit hon chu me. Pastor pa jong alhu, akithou tapou, salam in atha. Hitobang chapang, hoilai mong mong a, hung kilui doh ham. Vohcha ipi ham, sil katha ding ahi. Koima houin kai duda a kai um talou, tia. Houbung chom a lut leu hen. Tahsa le lhagao a i khantou diu ham, kati ahi. Ahin, i thi gam lou u hi, i vangphat u ahi. Jong mit tala. Sei chu kipan til na hei. Achai gon ham. Thip, houbung hon. Prize ipi hon ve tin, mi lah na sei le le hon nalai. Ni kiphin doh hon ve ta chun nangni ucha hin. Ka dam lai sen, nangni toh cheng khom hih ve tang. Kithip, kithip, ne ne don don te pa cha, kito, na lim phat le kihou jeng tang o. Ahile ka ngai, tu chun non kisei jeng tang o. Khosung nang kivet jeng tan, aphat hile, nang kivet tu jeng tan. Kap de jing e. Kap de jing na. Na do. Cha me diu.